Karbi Anglong Autonomous Council ningkan trok sikebarta pleng data phita lumbajong ahawar ke pini arni anta kijun alang awarsai awe pinlang. Karbi Anglong lapen golaghat aduya hoy lokhojana rong arat Karbi Anglong Autonomous Council apan kachuning ripon. Rong binlang sunathoy asan chom kijun alang kasiksak. Hingdeng hini sarupathar MAC Cup Football Championship pinipen ke pang chengpon. Kardom pini abirta than bang pini li merina hansepi non arjuitha birtang ton pen. Lokhojan parong lake golaghat aduya hoy sidolo. Bonsitami non puar ni anta hulabang sorong arat atumaphan Karbi Anglong mate golaghat along le mapu kachini megji aphan jese metpet Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachuning ripon. Pinpur me Karbi Anglong along pregjam aduya hoy kedo atum akidu kisung kai kesitami non puar ni anta prayun isi thekpon long. Lasonsi golaghat aduya hoy kedo lokhojan puarong along aningkan wang sitami aduya hoy aputhak tihuri saya sonsi thekpon long. Bonsitami hulabang sorong arat atum non puan ta kumalong lemaki non puan sitami Karbi Anglong Autonomous Council pen klarda ke pachini pon thek thedet penajok rong arat atum mang huprong lasi hulabang so duya hoy ke do jese met pet lokhojana rong arat atum amithang MAC Richard Tokbi lapen MLA Dr Numal Mumin aphan sitami Karbi Anglong Autonomous Council along an ke paching waidunji aphan kachuning risitami pedopon lapen jese met pet Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang aphan sitami prabjin pen labang so aduya hoy aputhak ke pachini megji lapen kachilangji aphan pherangke thengno pen chuning ripedopon. News Desk Report 365 News India. Pini nitum MAC local MAC Richard Tokbi akihai along pini nitum labangso border Lokhojan border area encroachment of thaklam nitum wanglo lapen ke nilitum hanang cicak dunlo je labangso a border encroachment aningkan bang ke dower pen jok nilitum prabjin pen nilitum phan labangso demarcation bang nilitum phanang pipo pusi nilitum phanang cicak dunlo lapen ampar setami nilitum phanang cicak dunlo je non ke bang ji March tarik krehini kohora long setami labangso alam thia puthak nilitum phan CM lapen ke revenue EM lapen circle office lapen ampar joint secretary atum pen nilitum phan labangso lam nang chingwai pon po prabjin pen nitum phanang claim pipo pusi nilitum phanang cicak dunlo lasi dikhek nili ili tumok Karbi Anglong Autonomous Council CM akihai Tuliram Ronghang alang ni phanstami chuning lilo jela bangso Lokhojan border area ankan wang illegally pen nitum phan encroachment kedo where pen pot nilitum phan prabjin pen inter-district boundary area joint survey bang nilitum phan nang pedu pinang jipus nilitum akihai Tuliram Ronghang phanstami chuning lilo lapen local MAC Richard Tokbi akihai phanstami nilitum chuning ponlo labang solam thia puthak nilitum phan prabjin pen initiative tanang at ponangji lapen prabjin pen nilitum phan labang solam thia puthak Karbi Anglong hoy lapen Karbi Golaghat district Karbi Anglong along le binong ma matang te Golaghat district along le binong ma labang solam thia puthak nilitum phan nang pachini dak nangji pusin nili alang le phanstami chuning lilo lapen adun tho nilitum local MLA amar 17 নং বোকাজান বিধানসভা বিধায়ক ডক্টর নুমল মুমিন আমি বিশেষ গোটেই ৰাইজৰ সকল আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ যে লোকসজান বৰ্ডাৰ এৰিয়া প্ৰত্যেক বছৰে আমি যুদ্ধ নিচিনা হৈ থাকে সেই ঘটনাটো ঘটি থকাৰ কাৰণে অতি সোনকালে আমাক এই বৰ্ডাৰটো আমি চিনাক্তকৰণ কৰি দিলে আমি সন্তুষ্ট হ'ম গতিকে আমি ডক্টৰ নুমল মুমিন আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ আমি সকলোকে আমি এখেত থকা সকলো ৰাইজ বিশেষ অনুৰোধ জনাইছোঁ সোনকালে আমি এই বৰ্ডাৰ এৰিয়া এনক্ৰ'চমেণ্টটো ডিমাৰ্কেশ্যন দিবৰ বাবে আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ আচ্ছা নাংলিতুম পিনি লাছো এনক্ৰ'চমেণ্ট বৰ্ডাৰ এনক্ৰ'চমেণ্ট পথাক কাউন্সিল লং ষ্টামেৱাং লকে দি labang so pthak kopi lo natum nang reply mita lamchak na chipidun ke nili tuma phan labang so lamchak na chipidun ke nili tum phan prabjin pen labang so border area long labang so encroachment na pthak bang ki prabjin pen nili tum
Kedam tang ning kan Chrysler Kebra Phoke Racia ning kan Penvosi ka chiklo ni phain ko ra ke Thom Arni United Mikir Hills and North Kachar Hills District Council Sangdet Pen non pining ning kan suringi ra ing ko ra hini aning kan angbong anke Karbiang Long Autonomous Council ning kan troxi kep arta choktang lo bonta lakha kroner kep lomba jong ahawar non puanta kang thirjer kijonalang awar sai ka vedera jok radatum non puanta kisung tektik pensi Kachingtang nang bomlang ning duksi chetherak chijin so lapen kedam tang Mikir Hills District pensi CM lapen United Mikir Hills and North Kachar Hills District IMLA Karlitang Khorsing tirang mate alangli member dobom akai hots lumbajong langso disama lakhai ni ahawar araratuma phan ki pitikang chot ihum RCC Ringwell along si non puan tamate pini arni anta sai jokje junang bomlang pusi rot alam the nang chepaklang dot Lasi election aprang prabjin pen kang thirjer la pen kachiting klong ki jonalang avarsai RCC Ringwell nang pisarak nang pojong si nang pitek thewek pulotang te MSC election apora hut ke ronga sor kilom der arara phan bot kachopa dok eji alam chotke chedondun ver thek thedat po putarat aning ki pung la pen aning ki duk alam the pherang ke thengno nang chepaklang don berta pangdak pon manjapen Rajas Hansei Kenali tum lang ki jonya phat la si kan doi pur ka cho thon la sarkar tum nang ki pi ong si sarkar tum nang ki pi ong si nali tum upai ve ong si jo pur akaba akewak si ka cho thon no nali tum ta thek iglong lo ta jo pilo ma ki pui ke chu ke dam tang hot la dak di koi tarang rong long ke wang hoke ko pulo ki puke di samai ria phan opukalila di samai ria phan hum pharoi sia reng nang pipo pu bida sing leng phan pa hai delo plote laso di samai ria phan ke hum pharoi sia reng nang pipo pu non pu da laso ring theglong le lang nong ke isalam pu dam pote nong ke election ta nang le thulu ke ning kan pho ta ke pleng le ata non pu da ne litum laso ria phan ring e hum da ne litum theglong le lang hum pharoi sia reng ma tulo nai pipo ke laga ma mo thi era phi manai pi la no mati ta honan ne mohamaya moni la nang thur pon nang do ke dak nang do pon ke la dak rong long atok an no long akisung ke boy bang nang chinin de la di pholom se ekdom pamat waret ku pilo alle gante ata ni litum rong atok an no tum ke do ke ni litum election ke yok don ke ku pilo alle ke long ni litum ka dam lama Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ke parlo koilamati hawar dhunira mingtia rong asan chom ke dwara datum ningkreng sek chinglu ching thila pen ki junaphan kasiksak pirthe muni datum lapen ang songkang jara buatum arum ke klima pi do anatum sita kereng aphan ke lang kenang sot langjong sia vete rengre kedam tang ningkan apor pen dabang sosan chomalong ningkreng apor sek jang nia chiklo lapen phai kunia chiklo anke kaita ki juna lang aphan hempen ka helu kilometer si so se arlok an lang roi so lang kili long chora lang kichu sok pen si ki juna phan jun long ji bon ta pe ri lapen chinglu ching thi phule ka sukang thia phan anke labang so alang teng ke ter thektik alang along arni wangta sai jok je pen lang ke ter pen si chinglu ching thi pon nang koklo labang so ki sung pen comment tu si jok pon pone la ke mo apor ke me nang le ji ma pusi chong hong che paning ding pon nang koklo ke dam tang aning kan JJM scheme pen adima klong nang humri pon lo bonta piniar ni anta lang nang ke li ji aphan birta velang pusi halada ke dwara ta tum pen nang pachini dun nilipen mosasteron ni hangdon suri sport club kachipatir pipon lapen balipathar sport association atum kachirap kachitudun ingdeng hini sarupathar MEC cup football championship patumi pen balipathar high school pathuak lamalong ke pangcheng pon patumi ke chengsi football match rongkimi FC lapen tingbasti FC angbongsi pathupon lapen tingbasti FC ateran atum rongkimi FC aphan 4-2 goal pen paremponsi tingbasti FC second sarupathar MEC cup ke chengsia match chipahai pon labangso ke chengsia match along Dilip Singh Teron aphan balipathar lems kongchunbang Samson Timungari dengpen best player anong e pajerdun patumi labangso football match ke pathua long Karbiang Long atan Mass Council EM Jagat Singh Ingtiari dengpen ingpu ponsi sarupathar MEC constituency angkang ke parlo polling station do anaphan football jersey sitame keron pon asai pedopon Bokajan pen Disney lekhe
la pen ho pui hina thu bang ke happy akalar Pinia berta ke lapuan sekang ton iglo, arni ke me, kardom.